Nyob zoo, hmo no na, tsis muaj dab tsi ua ces nws yuav tuaj ib thaj nyuag neeb plub thuaib plub thuaib no rau saum huab saum cua no thiaj soj. Tau ob hmo ti ti no tsis tau los hais xov xwm lawm mas ub, ces mas nkaus li nruj nreem yuav mob li lawm cov phooj ywg, nco nej kuj nco tag npaum thiab. Tsis tau los hais xov xwm mas nkaus ua pa tsis tawm li peb cov nyuag nyiam hais lwm leej lwm tus li na. Ces hmo no ces cas pheej yuav tau los tham los phooj ywg, leej twg los ces koom mloog thaum pib koom txog ntua rau thaum xaus na. Sim neej no nej puas hais yam kuv hais thiab nej puas xav yam kuv xav thiab? Peb cov tub huab tub cua mas tib co ntse ntse xwb, leej twg lam los nrog peb hais mas hais kiag hais tias yog hais cai no mas tsis muaj ib tug yeej li os. Tab sis hais tej niag lus quav dev tsis muaj qab ntxhiab no mas txawj hais tiag tiag. Kauv maim los tsis siv qab, kauv maim los tsis siv qaum, kauv maim los tsis siv li ho, siv niag nruab nrab xwb mas sim neej no siv tej me lus ploj lus tuag lus ntsej lus muag lus dev lus npua xwb mas, siv tej no xwb ces nyob rau kauv maim los tsis muaj ces, nej ib tug twg los sib cav nrog peb cov niag tub huab tub cua no ces ntshe ua siab nyoos li lauj, tas kuv xav. Tab sis ib tsoom me phooj ywg na, kuv xav tham li no, yog kuv xav tias kuv ruam li nej thiab ces kuv yeej hais ncaj qha rau nej lawm na, tab sis qhov no mas kuv yog neeg ntse na. Kuv yog neeg ntse ces kuv hais no xwb ces leej twg yog tus zoo no ces hloov lawm, kuv hais rau nej, kuv ees kiag no los kuv yuav tau hloov thiab. Tsis tas li ntawd nej hais thiab qhov yeej raug kuv, kuv yeej hloov me ntsis thiab na. Ces kuv hais tsham no ces raug peb leej twg no hloov. Tsis xam lav kuv koj peb na, peb cov me tub huab tub cua na. Kuv xav tham thiab xav cheem peb li no na. Kev tham pem nyob rau saum huab cua yuav tham li cas neeg thiaj tuaj saib peb ne ces, hais kiag hais tias zoo nkaus li yus txawj hais txawj cem ces neeg tuaj saib yus xwb os. Tab sis mas kuv xav tham li no na. Hnub no tod na peb hais li ces peb hais cob coo rau tus uas cem cem peb xwb na, tsis hais Hmoob Nplog, Hmoob Amelikas, Hmoob Nyab Laj los Hmoob Suav, Hmoob Thaib, Hmoob dab tsi, luab tej tus Hmoob xwb na, kom nej to taub thiab noj mov ua hlwb thiab mas. Es txhob mus cem tias tag nrho cov niag Hmoob Nplog pluag, tag nrho cov niag Hmoob Nplog xuaj, cov niag Hmoob Nplog thov khawv no mas. Nej hais no mas phiv loj tshaj plaws lawm. Hais no mas txhaum tag nrho tib neeg lub ntiaj teb lawm. Koj txawm nyob Amelikas los koj yeej txhawv qab tog tim Nplog no mus no, koj txawm nyob Thaib teb los koj niam koj txiv lawm, koj txhawv qab tog tim Nplog mus, nyob qhov twg los yeej los sab tim no mus rau tim ub xwb na. Txawm nyob rau Nyab Laj los yeej khiav tom no mus rau Nyab Laj, khiav tod los nyob rau tom Suav los khiav qhov no tod xwb na. Niag Hmoob Nplog Hmoob Amelikas muaj tsawg pab tias, cov niag Hmoob Nplog pluag, cov niag Hmoob Nplog thov khawv, cov niag Hmoob Nplog xuaj qias neeg. Mas thov nej txhob hais li no na. Txawm muaj lwm tus hais rau nej yog Hmoob Nplog nej chim chim, hais rau nej mob mob siab, nej tsis hais ces nej yuav tuag li lawm thiab los npaum li nyuaj siab na. No ces nej muab nws cem kiag xwb no kuv hais rau nej. Thaum no nej yeej paub zoo tias thaum no yog thaum sau los nej cem nej, koj niag ntsej muag no ces koj muab nws cem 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 kom nws ua li no ciaj dev ciaj npua mus kiag xwb na. Yuav muab nws txhub qhov ploj qhov tuag los xij na, koj hais nws tib leeg xwb no, xam lav nws xwb na, tsis txhob mus cuam tshuam txog nws poj niam me nyuam, nws niam nws txiv no kuv hais rau nej na. Lawv nyob lawv chaw do, es koj tuaj ua ne, koj niam koj txiv tuaj ua thiab ntag, es lawv koj niam koj tsis txaus siab ne koj cem kuv niam kuv txiv thiab no. Es li ces koj niam koj txiv twb tuaj qaug koj na ces neb keej ces neb ua neb xwb ces peb xoo xuaj xwb no hais rau nej na. Nej tsis txhob mus cem tias Hmoob Nplog no na kuv hais rau nej na. No kuv nyob sab Nplog no txhaum kuv thiab lauj, kuv hais rau nej. Hmoob Nplog pluag no mas muab thwv lauj, tus neeg muaj hlwb tus neeg ntse nyob rau teb chaws twg yeej muaj nyiaj no kuv hais rau nej. Tsis hais kom Hmoob Meskas Hmoob Nplog lawm, tus neeg txom nyem mas nyob rau teb chaws twg nws yeej txom nyem lawm. Peb cov no nyob teb chaws no pluag kawg, tab sis muaj cov muaj nyiaj heev hos puas yog hos. Ua nyob rau Meskas los kuv xav tias yeej muaj ib co txom nyem ib co muaj na, nyob rau Suav teb qhov twg los yam nkaus na. Es nej Hmoob Nplog pluag thov khawv no mas phiv loj lauj. Thiab hais kiag na, tus no yog tus ua rau koj tab sis koj cia li mus cem tias tag nrho Hmoob Nplog. Qee tsam mas tus no yog tus koj pab na, xus mus na, tus no yog tus koj pab nyiaj os, tab sis tus no nws twb tsis cem koj na. Es tus tod yog tus cem koj lawm no ces koj cia li npau taws, koj cia li cov Hmoob Nplog thov khawv. Es tus koj pab no tsis muaj hej phum los? Koj pab nws li no koj tau txais txiaj ntsig lawm, yog koj rov qab los rhuav koj txoj kev phem, koj txoj kev zoo ces txoj kev phem ntawd koj tau hav ntawd, kuv hais rau nej no kom nej to taub zoo os. Ib tug neeg koj pab mus no koj tsis a xais tias kuv pab rau ib tug neeg lov ceg dig muag, ib tug neeg phib kas, ib tug neeg txom nyem, kuv pab lawm ces kuv yuav a xais kom nws foom koob foom hmoov rau kuv. Koj yeej tsis tos nws txoj koob txoj hmoo los mas, tab sis txoj koob txoj hmoo ntawm lub ntuj Yawm Saub Vajtswv yuav muab rau koj nws mam muab nws na. Es tsuas yog tias tus no koj pab lawm xwb na, es tus no nws twb tsis cem koj tab sis lwm tus cem xwb ces yog tus no nyob Nplog ces koj tias Hmoob Nplog no mas tsis thwv lauj, kuv hais rau nej lauj. Nej tau hloov pauv lus no, nyob Meskas teb los ib yam nkaus li na. Hmoob Meskas phem tshaj plaws no na. Es tus no yog tus Hmoob Mes Kas cem koj thiab ua rau koj thiab, koj yog tus ua rau nws xwb ne, es koj yuav mus hais Hmoob Mes Kas phem tshaj plaws no thwb thiab ho, es mus hais txog luag niam luag txiv. Ua lawm, yog nej tuaj ua YouTube yog ua ruam no ces thov tsum thiab los ua tiag tiag. Tuaj saum no mas ntse mas yuav tsum ntse kom txaus ntshai mas. Peb tsis ntshai kiag kiag li neeg uas yuav npav sib ntaus sib tua kiag li neeg uas yuav hais qhov ploj qhov tuag, nyias hais rau nyias ev xwb na, ua rau nej na. Qhov phem phem no koj tsim no yog koj has tau has xwb, has qab tua li no. Ces peb hais qhov kom siv tau, hais qhov kom hais tias zoo yuav thiab mas. Nyob Amelikas los niag lim hiam yeej lim hiam na, kuv hais rau nej na. Nyob Nplog los tus lim hiam yeej lim hiam, tus nyob Amelikas tus zoo yeej zoo kawg nkaus li na. Tab sis hais kiag qhov tseeb os, peb lub zog loj es cov es pab pab peb sab Amelikas ces yog la dav ib na. Sab Nplog sab Nyab Laj sab Thaib no ces peb yeej pab thiab los yeej yog tias peb rov qab sib pab peb xwb, ho peb pab mus rau sab Amelikas mas kuj yog hais tias peb pab tsawg no los mas, tab sis cov nyob sab Amelikas pab rau peb cov nyob rau sab no mas yog pab ntau na. Es kom nej tsis txhob tias Hmoob Amelikas mas phem, los hais ncaj cov zoo kiag tub qos lawm thiab lauj. Hmoob Amelikas nws phem txhua tus, yog nej phem ces nyob qhov twg yeej phem. Nej cov niag nab xwb liam cov ntawd cov niam txiv ua ces hais kiag ua si xwb ces los cov niag phem phem lwj xwb thiaj ua tau tej tug niag ruam ruam thiab lim hiam li ntawd na. Ces txawm ua nyob rau lub Amelikas teb, teb chaws Nplog Nyab Laj teb Suav teb Thaib teb no, ua tau txoj hlab ntshav ruam, ua tau cov niag nab xwb ruam ces yeej phem yeej ruam na. Es tsis kom nyob Amelikas no ces yuav lim hiam ntag, nyob Amelikas no ces yuav zoo ntag, nyob Nplog no ces yuav lim hiam, nyob Nplog no ces yuav zoo, nyob Nyab Laj nyob Suav nyob Thaib no ces tus zoo zoo. Lawv li neeg phem mas nyob rau qhov twg twb phem, kuv hais rau nej. Es tus zoo ces nyob rau qhov twg yeej zoo na. Es peb hloov pauv xav peb yuav hais no mas hais kiag rau kuv hais rau nej, tus twg ua tsis haum yus los yus tsis nyiam los yus sib ceg saum no na. Yeej meem cem na. Seb koj keej npaum li cas muaj lub zaj tswv yim li cas hais tuaj xwb ntag os. Tab sis diaub tau diaub xwb me, es txhob mus lob txog luag niam luag txiv, tsis txhob mus lob txog luag me tub me nyuam, tsis txhob mus lob txog luag lub teb lub chaw ntawm luag nyob, luag haiv Hmoob ntawd me. Luag yeej muaj ib co zoo, luag muaj ib co no ntse ntse, luag muaj ib co muaj muaj nyiaj, ib co neeg txom txom nyem nyob sib txuam pes ntxaws na, tsis hais lub teb chaws twg na. Es nej hais Hmoob Nplog pluag thov khawv no ne. Nyob rau lub teb chaws twg los kuv hais rau nej na, tus neeg lub laj lim tswv yim zoo ces nyob rau qhov twg los luag yeej muaj nyiaj na. Ho tus neeg ruam peb cov no ces nyob rau Meskas kiag los kuv yeej ntseeg tias kuv yeej txom nyem li os. Ces nyob rau teb chaws twg los yeej muaj cov phem cov zoo na. Es kom peb hloov pauv hais xav, peb cov tub huab tub cua kuv faj kiag no rau peb sawv daws na. Ho tsis tas li ntawd, hnub no kuv xav tham li no ib qho tuaj mus rau peb cov nyuag uas siab zoo zoo na. Peb pab pab nyiaj rau lwm tus na, es lawv txom nyem lawv thov peb pab, lawv muaj mob muaj nkeeg peb pab na. Kuv hais rau peb sawv daws li no lauj, yog peb xav hais tias hnub no tom ntej peb pab ib tug nyuag Hmoob Nplog, ib tug nyuag Hmoob Meskas xij, ib tug nyuag Hmoob Thaib los xij, tus nyuag Hmoob Suav Hmoob Nyab Laj los xij na, peb pab mus los ho yog ib hnub twg ib tug nyuag Hmoob Nplog, ib tug nyuag Hmoob Meskas, ib tug Hmoob Suav, ib tug Hmoob Thaib ua tsis haum peb xwb ces peb yuav muab tus uas peb pab no coj mus tsub nuj tsub nqi rau tag nrho lub teb chaws ntawd no ces peb tsum peb txhob pab lawm, kuv hais rau nej lawm. Nej pab rau lawv no, txiaj ntsig lawv yeej muab rau Yawm Saub, yeej muab rau nej tag, nej rov qab mus foom lawv no ces nej tau hav cov qhaub phem phem, cov kam cov vem ntawd na. Ces nej xav tias nej pab lawv mus lawm, lawv txawm yuav coj nej txiaj ntsig tsis nco lawm li kuv hais ne. Tej tug niag phib kas ne es koj pab nws koj xav kom koj tau, koj kom koj phib kas thiab los? Tej tug niag muaj muaj mob es koj pab nws koj xav kom koj foom koob hmoov rau kuv, nws tias yog li ces thov koj mob, thov koj lawv tes lawv taw no koj hav thiab los? Qhov ntawd koj pab hais tias nws muaj mob koj pab nws, koj tsis a xais nws txoj koob txoj hmoo. Tab sis Yawm Saub Vajtswv nws mam muab nws ib txog rau koj no na. Es thaum no koj mus pab tus neeg no ces yog lawv ua tsis haum koj ne koj yuav mus foom ntag, twb tsis yog tus no hais koj li. Tus koj pab no nws tsis tau cem koj li, tus tod tus pem xwb, tab sis nyob Nplog nyob Amelikas nyob Thaib xwb ces koj cia li mus lob tias nej mas phem tshaj plaws, niag Hmoob Nplog Hmoob Amelikas Hmoob Thaib no. Tsis thwj los laus lawm tau coj cai thiab ho, tuaj saum no los yeej tsis tau lam tuaj tham ua nraug nrig thiab ho. Yuav tau saib qhov tseeb mas tham thiab yuav tau saib hais tias yus tham li no puas yuav yog thiab no pob. Es lam tau lam tham li mas tham kom zoo yus siab xwb. Tej nyuag lus uas yeej tsis tsim nyog tham los muab coj los tham lawm. Kuv hais rau nej tias, kuv cia li nyoog nej li, kuv saib saib nej mas zoo nkaus li nej cia yuav vwm lawm, kuv hais tiag tiag lawm. Zoo nkaus cia yuav vwm thiab cia li yuav tsis meej pem lawm. Leej twg coj li no hloov, yog hais tias kuv pab mus ib hnub twg, cov Hmoob Nplog no kuv pab ib tug nyuag es txom txom nyem lwm hnub lawv tsis ua tsis haum kuv ces kuv ua Hmoob Nplog cem ces txhob pab no kuv hais rau nej na. Muab kuab nyiaj cuam pov tseg no kuv hais rau nej na. Yog nej khib mus nej na, es nej pab no nej tsis xav tau txoj koob txoj hmoov zoo, nej tseem xav tau vij sub vij sw no ces nej txhob pab na, vim nej foom lawv no ces ua kuv hais lawv lov tes lov taw lawm. Es koj tias koj foom koob hmoov rau kuv no lawv foom ces koj tau qhov phem thiab xwb, ces Yawm Saub Vajtswv mas foom rau nej. Yog nej xav tias pab rau koj lwm hnub ces yog ib tug nyuag Hmoob Nplog ua tsis haum kuv xwb ces kuv ua Hmoob Nplog cem. Kuv pab rau nyuag Hmoob Thaib no, hnub nyuag Hmoob Thaib ua tsis haum kuv xwb ces kuv muab Thaib cem ntag. Qhov no mas yog ib qho uas laj laj los yog ib qho nyuag uas npa ham uas kuv coj los ua neej es coj los tswj los tuav yus txoj kev ua neeg na, es nyas nrhw cai nyas cai los yog tias nyas nrhw luag qhov phem nyas nrhw luag qhov txhaum na. No ces nej txhob pab lauj, kuv hais rau nej lauj, pab mus lawm ces pab yam lub siab dawb paug li ntag. Hnub no koj txawm pauj tsis tau txiaj ntsig rau kuv los tsis ua cas, kuv tsis ua kom koj pauj kuv na, tab sis kuv yog neeg zoo kuv ua rau koj xwb na. Es peb mam pab na, yog nej xav nej pab mus kom tus ntawd rov qab pab tau rau nej los yog tsis tas li ntawd, nej pab mus lawm ces tsuas yog hais tias pab tau tus no xwb ces xav kom tag nrho nws teb chaws Nplog no ces nyoog koj, koj twb ua tsis yog ne. Es twb tsis yog nws cem koj ne, nws tod cem ne, nws pem cem ne no na. Peb hloov pauv thiab mas pauv qhov tias peb pheej nyiam siv tias kuv pab nej cov niag Hmoob Nplog pluag. Es koj nyuam qhuav pab ib nyuag tug xwb nyob ntiaj teb no lab lab leej neeg xwb na, koj pab ib tug xwb es koj yuav mus cem tag nrho thwj li. Yog li mas koj txawm nchuav nyiaj kom tag nrho pes lab dollar los txhawb nqa kiag Hmoob lub niag koom haum no mas, ua nyob qab teb qaum teb lub zos twg lub xeev twg koj pab kom txhua no mas khuam thiab li. Pab ib nyuag tug xwb ces Hmoob Nplog pluag tag pab. Ib tug yuav thov khawv xwb mas thov tag pab li. Ib tug yuav Hmoob Mes Kas cem koj xwb los koj niam Hmoob Mes Kas mas phem tiag tiag li thiab tiag. No, mas nkoj saib tsis tau ces yog nej siv nej mas siv tsis tau lauj, txawm hais ua si xwb los yeej tsis kho hais yeej tsis zoo siv lus kev lus. Os, nyoog li lawm thiab yog nyias paub nyias qhuab kev tsum xwb na, nyias hloov nyias na. Peb ua neeg no koj muab hais kom zoo koj lub siab ces siv tsis tau nyob lub ntiaj teb tsis hais qab kauv maim qaum kauv maim li. Tab sis koj xav tias khib khib koj ntshe koj kawg tuag txoj kev khib no ces nyuam qhuav haum xwb na peb ua neeg nyob na. Es yus hais rau luag mas hais kom luag nyuj yus ntse quav nees mus li ho ua kom luag ciaj quav aub quav dev mus li, tab sis luag ib nyuag hais yus xwb mas mob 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 yus yuav tuag li ntag. Peb ua neeg na, ne yus twb tsis nyiam txoj phem li los hais phem rau yus yus twb tsis nyiam ne. Es qhov zoo tsis muaj hais los peb ua neeg nyob na. Lawv hais phem rau yus yus hais zoo rau lawv leej twg thiaj yuav cas yeej yus na ua neeg nyob na. Ua neeg tus neeg phem tsis lam yeej tus neeg zoo li na. Ces peb yuav tau hloov pauv tiag tiag lawm cov tias, hnub no mas kuv tsis pab leej twg li lawm no, kuv tsis pab kuv tsum xwb no ua neeg nyob na. Tej li ib rab paj yuam rawv koj los yas, es koj pab los yog thaum no luag tus tod tsis zoo xwb no ces twb tsis yog tus koj pab lawm koj niam mus leeb tas ub tas no no. Ub, yog koj ces koj hais tsis yog neeg phem, koj hais tsis pab nyas cai pab yuav cai, pab tas vaj ntawm daim niag tawv xwb las koj tsis pab hauv koj lub siab tuaj las peb ua neeg nyob lawm. Tsoom phooj ywg, thov hloov tiag tiag los qhov no kuv pom nej mas keej tiag tiag li kuv ntsia nej ces, yog tsis yog tias txaus ntshai ces txaus ntxub li. Siv a loos ntag, siv nrog dag nrog zog tuaj xwb ntag. Lawv luag tej neeg ntse luag mloog kiag mas luag yeej tsis qhuas yus li os, yog yus siv nrog caij ntawd. Cov niag ruam mas ntshe thiaj qhuas tus puav, luag yog neeg ntse luag paub tab mas luag mloog kiag xwb mas luag yeej tsis qhuas yus li na. Ces hnub no tom ntej na peb yuav tau hloov pauv tiag tiag na. Kuv hais rau nej na, yog ib tug nyuag hais tias Hmoob Nplog no ces kav tsij sib tw muab nws cem kom nws ciaj dev mus li ntag. Hmoob Nplog lim hiam Hmoob Nplog thov khawv no. Ib tug nyuag tias Hmoob Mes Kas lim hiam Hmoob Mes Kas thov khawv no ces muab cem kom ciaj dev mus. Ib tug nyuag Hmoob Thaib Hmoob Suav Hmoob Nyab Laj lim hiam thov khawv no ces muab cem kom ciaj dev mus ntag na. Tau kuv hais li ntawd na, koj hais koj tsuas hais rau tus uas ua rau koj xwb na, koj tsis muaj cai yuav mus hais tag nrho tias Hmoob Nplog, Hmoob Mes Kas, Hmoob Thaib no na. Koj muaj cai nyob qhov twg koj yuav mus hais tag nrho lub ntiaj teb no. Tus neeg luag zoo tshaj koj, muaj tshaj koj na, twb tseem muaj na, koj nyob lab dav twg na, lab dav xaj los yog lab dav dab tsi na, pes ej los pes yog thau los yog koj yog ib tug uas lab dav loj es, pab neeg lub ntiaj teb no, haiv Hmoob twg txom nyem koj suav tag nrho nyiaj los pab, pab tau tsis tsim nyog los cas. Tej mab tej sua luag nchuav nyiaj txawv teb chaws los rau teb chaws no luag lab dua laj xwb luag twb tsis tau leeb luag twb tsis tau kem la. Ib ob nyuag pua ib ob nyuag phav xwb tab sis nej mas phem tiag tiag na, tab sis mus cem tag nrho haiv Hmoob. Ub, hais rau nej tias nej hloov tiag tiag, yog nej xav tias nej ua siab tsis tau loj, nej ua nej yuav cai nyas cai ua kom ua nti ntawm lub qhov muag xwb, tsis yog ua hauv lub siab lub ntsws tuaj, nej tsis ua yuav koob yuav hmoov, nej ua yuav no kev phem kev tsis zoo xwb no ces thov nej txhob ua. Tsis kam pes ua nyiaj nyob hauv yus hnab, yus tsis thau leej twg thiaj yuav tau. Es hnub no yus txaus siab yus pab lawm hnub no ib tug yuav ua tsaug siab ces yuav mus leej ua npaum no. Ua ruam tiag, nej mas ntshe puab hais txoj kev ruam ne thiab. Yog li ces kuv muab tham no xwb, hmo no kuv yeej tsaug zog thiab npau taws xoom khua thiab ces muab hais tau hnyav zog lawm ho tsis yog qhov twg los nej ho qhia kuv thiab. Nej yuav hais no ces hais ncaj qha rau kuv xwb, dev qha, nej tsis yoom hais txog kuv tus txiv tej me tub me nyuam kuv niam kuv txiv no kuv hais rau nej. Kuv ua ces nej hais rau kuv, nej ua ces kuv hais rau nej xwb, peb sib cav saum no seb leej twg tus YouTube nce siab thiab leej twg tau nyiaj xwb na. Es yuav mus tias koj niam koj txiv, koj niam dev kuv txiv dev, koj niam aub kuv txiv aub no yuav mus cem luag tej tus ub tus no. Os, txhob ruam ruam, kuv hais rau nej, ua neeg nyob tau coj cai thiab mas, txawm tsis kawm ntaub kawm ntawv los ua neeg nyob los yeej paub txog qhov yog qhov tsis yog thiab pom. Lam tau lam mus hais kom yus zoo yus lub siab li ntag. Ub, nyoo li los.